السلام عليكم، Azul fellawen، Matahale. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien. La vidéo تاع اليوم, le sujet تاعها, il est un petit peu complexe, il est un petit peu complexe, ماشي un petit peu, très complexe, et qui peut engager notre pays يعني, sur des décennies, عشرات السنين. Le sujet هذا ألا وهو مكانة الجزائر يعني la place de l'Algérie dans les organisations internationales في المنظمات الدولية. ما يخفاش عليكم بلادنا elle est membre de différentes organisations continentales, c'est-à-dire منظمات قارية, régionales, ça marche, donc كما يقول لكم régionales et ethniques, si on peut dire, par rapport à la Ligue arabe. Bon, المغرب العربي ماشي مبني, donc هذاك نحيوه. On fait partie de l'ONU, on fait partie de l'OPEP, il y a même des organisations économiques ou stratégiques telles que l'OPEP واشياء من هذا القبيل. Donc اليوم نقصروا على la place de l'Algérie et est-ce que l'Algérie doit être encore doit rester membre de ces organisations. Donc انا مانيش دبلوماسي, انا مانيش دبلوماسي et je ne suis pas un stratège. عندي معطيات صناعيه par mon expérience في الخارج في عده قارات يعني dans différents continents. نقدر نعطي لكم الراي تاعي واش شفت واش سمعت والاشياء اللي طلعت عليهم انا شخصيا, c'est-à-dire c'est un avis personnel et je pense qu'il y a beaucoup d'Algériens qui vont partager cet avis, ça marche. C'est-à-dire لازم نكونوا sincères, لازم كيما نقول لكم دائما انايا واش نقول لكم sur mes vidéos, نقول لكم الانسان لازم كي ينوض الصباح il peut se regarder en face dans une glace, c'est-à-dire il n'a rien à se reprocher, عايش في la sincérité, d'accord. والانسان لازم يكون honnête مع روحه, l'honnêteté, ويشوف الحقيقه en face. والانسان لازم يدرس, faut étudier les failles نتاعك انت كشخص ولا les failles تاع العائله تاعك كعائله ولا تاع حومتك ولا تاع بلادك ولا تاع القاره تاعك باش تعرف وين راهم les problématiques. Pour pouvoir traiter quelqu'un, faut faire un diagnostic. Pour pouvoir réparer quelque chose, faut faire un diagnostic, d'accord. حنا بلادنا والعالم افريقيا صدي والعالم العربي اللي انا عايشين فيه راهو مريض خاوتي. La médiocrité, رانا في le siècle de la médiocrité. كما قال لهم واحد الكاتب الفرنسي قال لهم حاشاكم la merde a de l'avenir. قالها لهم هذا الشيء هذا في الستينات, قال لهم la merde a de l'avenir. قالوا له pourquoi tu dis ça? قال لهم يجي نهار والناس ils vont faire de la merde ويولوا الناس يصفقوا لهم ويطبلوا لهم وفرحانين بهم. C'est-à-dire رانا عايشين في قرن الرداءه ولا médiocrité, en gros هذا هو. Donc حنا بلاد كالجزائر, un pays comme l'Algérie, avec le potentiel اللي عندنا, que ça soit potentiel humain, que ça soit potentiel minier, potentiel stratégique, potentiel géo-stratégique, c'est-à-dire l'emplacement تاعنا في العالم في صدارة البحر المتوسط, عندنا un territoire pénétrant للقارة الإفريقية ب 2500 kilomètres dans le sud. D'accord. C'est-à-dire عندنا بلاد stratégique. درت لكم واحد فيديو قديمة باش نوري لكم يعني l'emplacement تاع بلادكم tellement qu'il est intéressant. La base تاع تمنراست a été financée par l'armée américaine في هذاك الوقت parce que voilà, elle pouvait être potentiellement une base de repli les navettes spatiales في هذاك الوقت. D'accord. ربي عطانا c'est-à-dire كاع المؤشرات par l'emplacement تاع تمنراست à plus de 1000 mètres يعني par rapport au niveau de la mer, la température clémente تاع le plateau de Tamanrasset والاشياء من هذا القبيل. C'est-à-dire بلادنا ما كان حتى حاجه نحسدوا فيها بلاد واحده اخرى. الاثار, les vestiges, قلت لكم après ايطاليا, مور l'Italie, روما, la Rome, c'est-à-dire la civilisation romaine, مور ايطاليا, le deuxième pays اللي فيه le plus de monuments romains et de villes romaines هي الجزائر مور ايطاليا. عندنا 28 villes romaines مازالهم واقفين. Potentiel maritime, الحمد لله la côte تاعنا elle est gigantesque في صدارة البحر الأبيض المتوسط avec des caps prédominants داخلين البحر الأبيض المتوسط. الجبل يعني le climat montagneux. الحمد لله الاطلس التلي والاطلس الصحراوي, les deux Atlas se croisent في بلادنا على الاف الكيلومترات. Le climat semi-aride qui est favorable à certaines cultures ou certaines activités عندنا, le climat aride عندنا, c'est-à-dire بلادنا فيها كاع المقومات, tous les piliers pour instaurer une puissance régionale. هذه هي l'ambition تاعنا. ما نقولوش puissance mondiale, نقولوا puissance régionale في المنطقه, d'accord. الحمد لله au niveau militaire, الحمد لله يا ربي بلادنا راهي قوه, راهي في ال top 20 mondial, ça marche. رانا في ال top 20 ومع الصفقات اللي راهم جايين هذا العام هذا 2021 مع ال SU 57 والاشياء الجديده, je vous explique même pas. C'est-à-dire on va potentiel militaire, on va dépasser le potentiel espagnol, potentiel portugais ou grec, on va s'aligner sur l'Italie. Donc بلادنا قوة خاوتي, بلادنا قوة عسكرية, قوة إقليمية sur papier malheureusement, قوة géostratégique. عندنا زوج قوادس طالعين ياليمونتيو l'Europe, donc on joue dans l'équation énergétique européenne. عطى ربي عطانا أرض مباركة, عطانا une terre bénie خاوتي. Notre terre est bénie, notre terre est bénie. وعلاه الفرنسيين عطاو شكوبيستان نحاو لهم protectorat, عطاو لتونس, عطاو كاع افريقيا والجزائر ما حبوش يخرجوا؟ Posez-vous juste cette question, غادي تفهم الفيلم. شوف l'affiche تفهم الفيلم. وعلاه فرنسا حرب دمويه معانا ما حبش تخرج والاخرين ما كان لا حرب لا والو؟ قالت لهم bon, c'est bon, vous signez le protectorat, انا نخرج, je garde mes intérêts, puis je vous redonne votre terre. حنا ما حبيش تخرج parce que علاه؟ Le grenier de l'Europe, on était le grenier de l'Europe حتى الثمانينات. ما نروحوش بعيد, انتم les plus jeunes vous vous rappelez pas, jusqu'aux années 80, les agrumes, كنا deuxième producteur mondial تاع les agrumes خاوتي. في السبعينات كنا deuxième ولا troisième producteur تاع le blé tendre في هذاك الوقت. Les antioxydants كيما اللوز الكاوكاو ولا الاشياء هذوما كيف كيف السبعينات الثمانينات كان الانتاج مبزع خاوتي. ما نحكيش على التفاح والانجاص وهاد يعني هاد les fruits هادوما. On était un pays يعني producteur de fruits واحد الدرجه ما تقدروش تتصوروها. اكتفاء ذاتي وتصدير, اكتفاء ذاتي وتصدير, d'accord. قلت لكم اوروبا وفرنسا ont créé des ports à l'époque. كاين des ports français بناتهم فرنسا pour accueillir la surproduction algérienne, tellement الجزائر ما لقاتش واش دير بهذاك المنتوج, c'est-à-dire les ports français ne suffisaient pas في هذاك الوقت. Elle a été obligée de rajouter des ports جدد pour accueillir les céréales ou accueillir les agrumes ou accueillir les vins en vrac في هذاك الوقت, tellement الانتاج انتاج مبزع. خيرك يلا اغرس الحاجه اللي تغرسها تنوض, ça marche خوتي. Donc هذا pour vous dire l'emplacement تاع بلادنا et combien يعني important dans l'équation régionale méditerranéenne et mondiale, ça marche. هذه يعني c'est معطيات باش انا جبتهم من راسي, اشياء تكزيستي, ça marche, اشياء تكزيستي. Donc كيفاش comment commencer la vidéo هذه؟ Donc بالك je vais vous choquer اليوم, تقولوا, vous allez vous dire Algérien Made واش بيه واش راهو يحكي. كاين ناس ils vont être d'accord avec moi, des gens qui vont pas être d'accord. انا نقول لكم وعلاه يعني ma pensée profonde. نعطي لكم واحد الامثله. قلت لكم حنايا صداقه, صداقه لتونس, صداقه لشكوبيستان, صداقه. هذاك القادوس تاع الغاز جاز من شكوبيستان وجاز من تونس ماشي parce que ça coûtait cher de le passer en mer. La preuve, la preuve, عاودنا درنا قادوس وحدنا اللي رايح من بني صاف الميريا. On peut le faire, ça existe. التكنولوجيا هذه قديمه قديمه بالبزاف. La mer du Nord l'utilisait il y a 50 ans déjà. قديمه التكنولوجيا هذه تاع قادوس في البحر. On avait un surcoût à l'époque, imaginez-vous, un surcoût تاع au lieu يجوز من شكوبيستان, parce que في شكوبيستان c'est des infrastructures aussi, malgré qu'elles sont pas sous-marines, ça c'est des infrastructures, قوادس وسوديو وتيوات. Le surcoût à l'époque في هذاك الوقت était 200 millions. لو كان صرفنا على روحنا 200 millions. La preuve, شكوبيستان في 2003 مثلا كانت تدي droits de passage 300 millions, c'est-à-dire لو كان صرفنا هذيك la somme, لو كان اسبانيا دارت 100 millions, حنا حطينا 100 millions, on l'aurait amorti en 2 ans, عام عامين amorti. بصح à l'époque من باب الخواويزم والخواويه والنيه تاع شادلي وبالخير والجماعه هذوك qui faisaient poids في هذاك الوقت طبعوا شادلي, قال لك معليش يجوزوا عند جيراننا هما يدوا une partie منها. ماشي رابحين دراهم, ما راناش رابحين دراهم. على بالكم شحال شكوبيستان au plus haut niveau du surplus qu'elle a consommé, c'est-à-dire كانت تدي هذوك 17% droits de passage, le plus des fois elle avait besoin de plus. Souvent la période hivernale ou la période estivale, في les pics, تكونسومي un peu plus. على بالكم شحال نديو؟ تعطينا 3 millions dollars, 4 millions dollars. دراهم, 4 millions dollars pour l'Algérie, est-ce que دراهم؟ Imaginez-vous, surtout avant 2010 كي كانت البحبوعه, كي كانوا الملاير المملياره. Donc هذه la preuve بلي الجزائر دارت هذاك القادوس جاز من شكوبيستان من باب الصداقه والخواويزم de pacotille. نزيد نعطيكم une autre preuve. En 2010, الناس يشفاو, الجزائر سمحت ل 14 دوله افريقيه في 3 مليار دولار هكاك صداقه عطيناها لهم. On a vu بلي ils avaient du mal, la crise تاع 2008 était passée par là, les caisses algériennes étaient pleines. Donc بوتفليقه و le ministre تاع les affaires étrangères و des finances في هذاك الوقت, ما نسيت اسمه, حيولي لي, il va me revenir, بلاني وقيل, بلاني, c'est ça, بلاني, ont décidé شغل الدراهم تاعنا ناه ولا تاع اختو ولا تاع يماه. قال لك 3 ملاير ندير لكم l'article, je vais vous mettre l'article في le descriptif. قال لك 3 ملاير, les pays هادو ont du mal, certains pays même 5 10 millions de dollars annuels de remboursement étaient lourds pour eux. قال لك من باب الجوار ou par solidarité africaine, vous allez le lire dans l'article, déclaration du ministre, قال لك نسمحوا لهم. Donc c'est quoi 3 milliards de dollars par rapport لواش مدينا شكوبيستان droits de passage؟ C'est rien. هذه من باب يعني باش نعطيكم des preuves بلي الجزائر هذاك le passage من شكوبيستان صداقه وال passage تونس صداقه. كاين اللي يقول لك non, c'est des clients supplémentaires. Client تاع 3 millions dollars يديرهم شميعات, ما يسحقش 3 millions dollars تاعك. انايا à l'échelle d'un pays comme l'Algérie ما نسحقش 3 millions de dollars. حنا 3 millions dollars نستعملوهم في مناوره واحده. الجيش الوطني الشعبي يدير مناوره, يستعمل الصواريخ هذوك وال matériel, مناوره تستقام منا 3 millions dollars, نديرو 4 5 في العام. 3 millions dollars شميعات و accéléré, ça m'intéresse pas. بالمناسبه كاين ناس قالوا لي راك طيح. نطيح, y a de quoi طيح في des sujets هكذا. واللي ما حبش يسمع الطياح ما يسمعش en famille, يسمع وحده ولا ما يسمعش, خطيونا. قلت لكم quitte à ce que يبقى لي 1000 ولا 100 abonnés, je continuerai mon activité sur cette chaîne. Ça marche. هذه une petite virgule. Donc الجزائر من باب الخواويز, من باب الصداقه, حتى ولينا نسمحوا في 3 مليار دولار. Imaginez-vous, dans l'article, déclaration du ministre بلاني, قال لهم et en contrepartie on a exigé aucune contrepartie, parce que سقساه journaliste, قال له c'est quoi la contrepartie؟ تسمح لي انا في 3 ملايير دولار, donc انت البنكه تاعك غدوه سلفت لك دراهم باش تشري دار ولا تشري طوموبيل ولا je sais pas واش درت projet, من بعد يقول لك سمح نسمحوا. ما نحكيش على les sommes اللي الحكومه سمحت فيهم للشعب, هذوك تاع l'ANSEJ, هذوك à la rigueur c'est des Algériens, جزائري سمح الجزائري. هاد 3 milliards dollars لو كان سمحوا لنا مولنا شركات, les jeunes هادو نسمحوا لهم في la somme, معليش, algérien ديت 500 مليون مليار دينار, معليش صداقه. وعلاه نصدق انا 14 بلاد افريقيه؟ Et c'est quoi le remerciement؟ وشنو هو le remerciement؟ الكومور مثلا, غيني بيساو, يحلوا قنصليات في الصحراء الغربيه. شوفوا يعني النيه ولا l'ignorance والغباء, la stupidité تاع notre diplomatie في هذاك الوقت. Je ne peux pas me permettre de le dire maintenant parce que le chef de la diplomatie algérienne, Boukadoum, fait un travail exceptionnel et fait le taf pour l'instant. الحمد لله. يعني متمالك الأعصاب. Le test, pour moi, ça sera l'année prochaine, le renouvellement du قادوس, du tuyau. هذا هو le test final. Le test اللي راهو جاي نستناو منه. الخدامين شكوبيستانيين ولا réinstauration du visa. اذا قعدت الحالة هكذا مع شكوبيستان في ال mandat تاع تبون وبوقادوم ما بوجاش تبون، ما بوجاش، القادوس كمل والخدامين كمل، ils continuent à nous envahir، parce que ما ديروا في حسابكم تخلص la crise de Covid، تعاود تحل يعني الحداده، ça sera plus libre. على بالكم par manque de moyens اللي راهم عندهم في مروكستان، في المغايل، راهم حين يهجموا علينا deux fois plus. هذه ديروها مليح في بالكم. Donc اذا ما داروش هاد الخدمه، خدمة ال nettoyage، c'est un chantier très important. هما ils l'ont relégué à un chantier annexe, je suppose. بصح pour moi ou pour beaucoup d'Algériens, et j'estime à travers vos réponses et vos messages باللي ما راكمش نتوما ça vous importe beaucoup هذا le sujet هذايا. ما راكمش لا مبالاة، vous dites non, on s'en fout, c'est pas grave. Ça nous importe énormément، parce que وعلاه؟ ملي كاين droit de passage، شكوبيستان دات قريب 3 ملاير، تونس راهي دايه 1 المليار، 3 ملاير للبلدان الافريقية بدون مقابل. Et le remerciement، البلدان اللي رانا نسمحوا فيهم، سمحنا لهم في الدراهم، عندهم علاقات تاع تطبيع مع هذوك الكيان وحلوا قنصليات في الصحراء الغربيه. C'est-à-dire على بالهم بلي الجزائر une des causes motrices تاع notre يعني كيما يقول لكم la pensée algérienne، الصحراء الغربية والتطبيع. هادو النقطتين ما لا رجعه فيهم، كما قال بومدين الله يرحمه. Malgré tout، اتقي شر من احسنت اليه، méfie-toi des méfaits de celui à qui tu as rendu service. En gros، يعني je traduis هذا الحديث هذا، واتقوا شر من احسنت، اتقي شر من احسنت اليه. انت تحسن له، كيما هذه غيني بيساو اللي دارت récemment القنصليه، اعلنت عن فتح القنصليه، الجزائر سمحت لها قريب 500 مليون قريب، c'était une des plus grosses sommes اللي مسلفين لهم. Comores كيف كيف. Donc خاوتي، هاد باب الخواويزم وجيران وافريقيا وحنايا خاوه واصول ومنا، faut vraiment à un moment donné الجزائري يفهم هاد النقطة هذه، يفهم هاد النقطه. ما كاش الخواويه والاخوة في العلاقات الدوليه. هذه طبقها مع جارك وفي دارك، d'accord؟ كيما قال سي بنونه في كرنفال في دشره، قالوا اذا عجبتك التصويره تاع الشادي هذه، حاشاكم، قالوا لصقها، علقها في داركم، ما تجيبش تعلقها لي انا هنا في la mairie. اذا عجبك الخواويزم وانت تحب البنادم وتحب الانسان وتحب وتقول لي انا j'aime tout le monde، نحب انايا، معليش نخسر، بصح المحبة والمؤازره والمعاونه، طبق هذا الشيء في نفسك، طبق هذا الشيء في نفسك. صدق من مالك، 10، اعطي 10%، مش يعني مش تربح، صدق، الله يسهل عليك، انا مالك. بصح باش تقول لي une diplomatie كيما هذا بلاني وبوتفليقه قرروا يسمحوا في 3 ملاير et quelques من دراهم الشعب، سقساونا؟ Est-ce que داروا لنا un sondage ولا سقساونا ولا سقساو la société civile، les organisations؟ Non، هكذا بانت له. قال لك وعلاه؟ قال لك bien باش يوقفوا معانا في l'Union africaine بالك les prochains votes ولا les prochains. ما يوقفوش معاك. La preuve راهم حلوا قنصليات في الصحراء الغربيه. وبالمناسبة هذه الشكوبيستانيين، entre deux parenthèses، والله العظيم غير كاع افريقيا تحل قنصليات. البلدان الافريقية ليس لها وزن في الدبلوماسية والمعاهدات العالميه. والله غير تجيبوهم كاع، تجيبوا كاع هاد الدويلات، هاد الكحالش كاع يدخلوا، هاد البلدان المقملين كاع يدخلوا، نضمن لكم الصحراء الغربية l'affaire تقعد في l'ONU، تقعد معلقه و statu quo و statu quo. ونهار بلدان واحد اخرين، وعلاه فرنسا ما انجاجاتش؟ Pourtant protectorat تاعهم وحليف. اسبانيا كيف كيف، امريكا، ولا ما انجاجاتش 100%؟ يخافوا، parce que على بالهم le jour où ils engagent، يقول لك الصحراء الحرب، الحرب، تصعيد، الحرب، ما عندكمش les moyens، تتخلط. ومن بعد هذيك المالي كيف كيف، de l'autre côté المالي واسمها la Mauritanie de تريكلامي حقها من تحت، تقول لك عاود ردوا لي الاراضي تاوعي، وتتخلط كاع. Donc est-ce que هاد البلدان peuvent se permettre يديروا بؤر توتر جديد؟ Non. راهي مخلطه déjà في مالي، مخلطه في ليبيا. Donc هذا statu quo va durer très longtemps. هذه باش نقولها لكم، انا جبت هذا ال sujet للجزائريين باش يفهموا بلي هذوك 3 ملاير تاع معاونة وصدقه تاع بوتفليقه والصدقة لشكوبيستان depuis 96 وانتم تصدقوا، est-ce que ça vous a mené à quelque chose؟ Est-ce que ça vous a mené un remerciement، des excuses؟ حوايج والو. دوك الاخوية والخوويه للاوباش، الحيوانات البشريه، que ce soit المراركه ولا الجزائريين، طبقها على نفسك. Et je suis persuadé باللي هاد الناس اللي se permettent بال خواويزم عندهم العقلية يقول لك تاع البايلك تاع الحكومة ماشي تاعي، انا المروكي خويا. بصح لو كان تقول له راه 10,000 ما يعطيها لكش، ما يعطيها لكش. من النوع هذاك تاع تلقاوه حاسد جارو، ونهار اللي يموت جارو يجي دير معاه الاجر، يرمي بالا تاع تراب. نعرفهم، نعرفكم très très bien. هادو اللي يهضروا على الخواويزم c'est des hypocrites. انا مانيش hypocrite، نخرج للعيب، يعني ma pensée واش كاين في راسي شخصيا راني نسرد فيه. و les abonnés تاعي الحمد لله اللي تبعوا la chaîne هادي ومتوافقين معايا كيف كيف، ما كاش خواويزم. علاقة دوليه، اوروبا تبنات ماشي بالاخويه. الامريكان، الولايات المتحدة الامريكيه، هاد الولايات les sudistes و les nordistes، ils se sont unis وقررت هاد البلاد malgré leurs divergences. كاين دويلات، كاين دولة كانت فيها par exemple beaucoup d'Irlandais، دولة فيها كيما la Nouvelle-Orléans منا فيها اصول فرنسيه، Dakota du Nord كنديين، donc les Anglais تاع ال Nord، نيويورك c'était les Italiens واسمو les Anglais. المهم يعني كاع تفاهموا من باب المصلحه، قال لك ناسوا هذه الدولة مصلحه، parce que لو كان ما ناسوهاش يعاودوا يجوها les grosses puissances، يعاودوا ياخذوا الارض تاعهم ونعاود بلادنا تتقسم et tout. قال لك باش نديروا دولة قوية للمصالح تفاهموا على une loi fédérale، un président fédéral، بصح كل دولة بقوانينها وصوالحها. Donc الخواويزم n'existe pas بين الدول. نتايا تحب، انا à titre personnel غدوه راني نمشي في الزنقة نلقى عربي مثلا en difficulté، قول حبوا يضربوه ولا je sais pas، وصرات لي انا، صرات لي، ماشي يعني je me justifie pas، روحوا كاع حاشاكم كدا ومنا ومنايا. صرات لي، كنت نمشي في السيارة تاعي، صبت à la sortie تاع واحد الباغ، كنت نمشي في طوموبيل، عربي مسكين خرج هكذايا وزوج قور، زوج قور يضربوا فيه. Bon، il se défendait. Eh ben لو كان نحكي لكم ما تامنوا، كان معايا وليدي، j'ai garé ma voiture sur le trottoir، هبطت دخلت نتضارب، ما على باليش كاع وعلاه، والله ما على بالي وعلاه، الضرب ونضرب، قريب تخلطت كاع. كي شافونا زوج زوج، زوج عرب زوج عرب، se sont، ما نعرفوش السيده، والله ما نعرفو منا. Je l'ai extirpé، j'ai réussi à l'extirper. جبتو حطيتو في طوموبيل، قلت له انت منين خويا؟ قال لي انا ما قال لي من المغرب. منين؟ قال لي من وجده. وجدي. قلت له ما عليه في الخير، واش كاين؟ قال لي كنت منا، وتزايد معاه في الهضره، انا ضد بزاف. قال لي الباغ هذاك الباغ بان حاوزهم برا، c'est ses clients يعرفهم. قال لي حتى ils se sont mis à deux sur moi. ما سقسيتوش الجنسية تاعك، انت شكون، ونروح نضرب. دخلت نضرب، عربي ضرب ونضرب. هذه من باب ال titre personnel، à titre personnel انا خديت القرار ناخذ المخبط، انا خديت القرار ناخذ المخبط، ضربت مع ناس، بالك الناس هذوك جبد موس يضربني، يعني à titre personnel. Mais ما نقدرش نونجاجي انسان واحد اخر جا surtout نقول له روح تضارب معنا. ما حبش، حب يتضارب، حب ما يتضاربش، الله يسهل عليه. هذه هي. انا انسان يمرديني برا في اوروبا ما نسقسيش نقول له انت تونسي ولا جزائري ولا مروكي وبا نضرب. Un emmerdeur c'est un emmerdeur، نحكمو نضربو، خلط فيا نضربو، je m'en fous منين جا كاع، même algérien، même algérois. ضربت انا وتحاكمت مع des Algérois هنا في اوروبا، في بلجيكا، في فرنسا، ناض معاهم حاشاكم، je me suis pris la tête، vous pouvez même pas vous imaginer. وما تضاربش des fois مع توانسة ومع مراركه. هذه parce que à titre perso. بصح à titre d'un pays، بلاد، والخواويزم والصداقة والملايير دولارات، non. وعلاه non؟ Parce que tout simplement le retour، انت وليدك tu le récompenses، تعطي له حبه حلوة ولا تعطي له un cadeau، واش تقول له généralement؟ تقول له tiens بالك parce que خدمت مليح في l'école، هاك ال cadeau هذا، ولا je vais te faire plaisir نخلص لك هاد الحاجة هذه parce que tu as été sage. يعني كل الدنيا هذه بديل، ما كاش صداقه هكذا وما كاش الا. الصدقة للمسكين، المسكين يطعم المسكين، وانسان مشرد، انسان مقطوع من شجره، وليه طلاب، انسان هكذا سايل برا، ça marche. هذيك الصدقة هذيك، وديك t'engager نفسك انت كنفس، كشخص ولا كجماعة اشخاص à la rigueur. بصح بلاد t'engager 46 millions d'Algériens تاع الصدقة وما سقسيتينيش، non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. ال خواويزم ne paye pas. Donc خاوتي، كاع هاد الشيء هذا باش نعاودو نولوا للمنظمات، المنظمات الدوليه. المنظمات الدوليه، على بالكم l'OPEP déjà une aberration الاولى، ال siège في Vienne. وعلاه à votre avis داروا ال siège في Vienne؟ Déjà حشاوها لنا في la création من البدايه. هادي pression saoudienne و pression تاع surtout تاع الشاه تاع ايران à l'époque نهار اللي تكريات et tout، parce que كاين لوبيات في Vienne. Vienne معروفة من زمان فيها اللوبيات، فيها الماسونيه العالمية من زمان، depuis très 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 longtemps. القرب تاعها من سويسرا واللوبيات، قال لك tiens, au lieu ديروا لنا نتوما داك المنظمة تاعكم، ديروها في مانيش عارف السعودية ولا في قطر ولا في الجزائر ولا في بلاد producteurs بعيد على اللوبيات. قال لك لا لا، روحوا اسوها هنايا باش تنيغوسيو وتقصروا معانا، هادو les clients تاعنا. C'est-à-dire client تاعك يكزيجي لك وراك تحل الحانوت، تحل الحانوت وين تساعدك. Déjà هادي aberration. L'OPEP actuellement, telle qu'elle est و telle qu'elle fonctionne و telle يعني كيما يقول لكم راهي تلعب le contre-rôle اللي qu'elle devait faire au début. Au début, elle était là باش les producteurs يديروا اليد في اليد ويدافعوا على حقوقهم. راكم شفتوا السعودية واش دارت برفع الانتاج par une pression américaine واش من القبيل. C'est-à-dire ولات l'OPEP تلعب contre nous. La politique des quotas ولات imposée par les États-Unis à l'Arabie Saoudite, و l'Arabie Saoudite menace l'OPEP، قال تغلطوا ما تتبعوش les directives هادو نجبد روحي. اذا السعودية تخرج من l'OPEP، l'OPEP طيح. Donc شغل كيفاش يقول لكم، شغل جاي كحلها عماها. Donc la place de l'Algérie au sein de l'OPEP actuellement, à mon avis, vu الانتاج الجزائري وال quota algérien OPEP ومنا و les gisements اللي لقاوهم اللي مازال ما ديكلاراوهمش، à mon avis, la diplomatie algérienne doit se préparer à se retirer de l'OPEP. هذه نقولها لكم يعني solennellement وبعد بحث طويل وانسان خدم في ال domaine هذايا. À mon avis, les données actuelles، المعطيات actuelles، الجزائر تخرج à l'instar de l'Indonésie, à l'instar de l'Équateur اللي خرجت déjà من l'OPEP وعاودت دخلت وعاودت خرجت. كاين بلدان membres de l'OPEP دخلوا وعاودوا خرجوا، بعد عاودوا دخلوا عاودوا خرجوا. C'est-à-dire خرجوا نهار اللي هاد l'OPEP ما ولاتش تساعدهم، parce que هما كانوا حابين يبيعوا 1 مليون 5 و l'OPEP قالت لك non، تبيع غير 900 mille en fonction tes réserves. اخرج، روح قلع، اخرج وقلع. D'autant plus que عندنا des nouveaux gisements qui ont été découverts. قلت لكم l'annonce est imminente à mon avis. بالك هاد l'année qui suit هادي اذا كتب الله ils vont faire les annonces. D'accord. Donc l'OPEP telle qu'elle est, الجزائر à mon avis, Sabri Boukadoum و Tebboune doivent sérieusement, sérieusement travailler la question et trouver les mécanismes باش نعاودوا نخرجوا من هذه المنظمة هذه. Ça marche خاوتي؟ النقطة الاولى، ونقدروا même, je peux vous assurer, on peut être même chef de file، نموتيفيو الروس ونموتيفيو الفنزويلا ونموتيفيو ايران باش تخرج من l'OPEP. صدقوني يا خوتي، on a juste des coups de passe-passe diplomatiques, c'est-à-dire نتفاهموا مع هاد البلدان، قال نخرجوا بصح mutualise notre production ونديروا اشياء ensemble، نقدروا نخرجوا من l'OPEP. و faut pas تخاف يا صبري بوقادوم، étudier la question. عندنا des experts، عندنا des Algériens capables يعاونونا. كيما دخلنا l'OPEP وكيما اممنا، عندنا des experts يقدروا يعاونونا dans l'autre sens. هذه النقطة الاولى. L'Union africaine, l'Union africaine, l'Union africaine واش تصلح؟ ما تصلح الوالو. 14 بلاد تابعه، مازالهم تبعية فرنسية وال franc CFA، محميات، شكوبيستان، تونس، بلدان المالي دمار، ليبيا دمار، مصر تطبيع. Qu'est-ce qu'on est en train de foutre؟ في l'Union africaine. سلف لهم دراهم ما يرجعوليش، تسمح لهم، يطعنك في الظهر ويروح القنصليه في الصحراء. La diplomatie تاعنا، deuxième point، لازم تخرج من l'Union africaine كيما داروا بعض البلدان، خرجوا. شكوبيستان خرجت عشرات وعشرات السنين، est-ce que تقاسوا؟ Est-ce que تهلكوا؟ Est-ce que صرا لهم مشكل؟ Non، خرجت parce qu'à un moment donné، par rapport للصحراء، شافت باللي هاد الدول الافريقيه ماش تخدم son intérêt، elle a décidé de partir. بصح قعدوا les pays africains يستعملوا les aéroports شكوبيستاني pour les escales واشياء من القبيل، كيما يقول لك les accords bilatéraux entre pays قعدوا normal. Donc الجزائر لازم تخرج من l'OPEP parce que on contribue financièrement. لازم بالاخص نخرجوا من منظمه افريقيا. هذه c'est le point number one. نخرجوا parce qu'on est un des plus gros contributeurs. Tu contribues à cette organisation في les caisses تاعها وفي la Banque africaine اللي راهي تنفيستي في شكوبيستان à hauteur de ton PIB، c'est-à-dire plus le PIB تاعك طالع، c'est-à-dire الجزائر، مصر، l'Afrique du Sud، c'est les plus gros contributeurs. واش ال retour؟ ما كاش retour، ما كاش retour. فتح القنصليات من الجهه الاخرى، البلدان الافريقيه راهم غير يطبعوا ويدخلوا التصهين عندهم. Donc يدخل لك التصهين، انت ما عندكش les visas معاهم، donc capables يدخلوا عندك واشياء من هذا القبيل. Donc notre place، لازم نخرجوا من l'Union africaine. 2, 3, la Ligue arabe. La Ligue arabe, la Ligue arabe، واش بقى فيها؟ المماليك، les rois تاع la Ligue arabe، وعلى راسهم السعوديه، واش داروا؟ Est-ce qu'ils ont pu protéger des nations arabes؟ Est-ce qu'ils ont pesé de leur poids باش pour empêcher l'invasion تاع العراق، l'invasion تاع ليبيا، l'invasion تاع سوريا، الدمار اللي تخلف في بعض les printemps arabes؟ Est-ce qu'ils ont servi à quelque chose؟ Non, au contraire, bien au contraire. ساندوا تدمير الجمهوريات. Ils ont soutenu la destruction des républiques arabes. واش بقاو les républiques arabes؟ بقات الجزائر، بقات تونس وبقات مصر. العراق مدمره، سوريا مدمره، ليبيا مدمره، دمروا كلش. بقات c'est la Ligue des royaumes arabes. Ce n'est plus la Ligue arabe, c'est la Ligue des royaumes arabes. Avant, on était à l'équilibre, royaume, république ou principauté et république, principauté, royaume, république. Maintenant راهم غير les républiques. تونس في l'équation مساكن par rapport à leur PIB ومنا بلاد صغيره بزاف و leur يعني représentativité ما عندهاش تقل. بقات مصر والجزائر. مصر راهي شوفوا مطبعه من زمان، التطبيع، هذه النقطه qui va à l'encontre de notre politique. والنقطه الثانيه، par le يعني dépendent des aides américaines et saoudiennes pour se maintenir. Donc راهم ركعوا للسعوديه والسياسه الامريكيه. Donc مصر اللي كانت بقدرها واحد الوقت وكانت كما يقول لكم هي السباقه، parce que la Ligue arabe chez elle، هي اللي جبدت هذا le concept، elle vaut rien maintenant. راهم غير الممالك qui pèsent de leur poids. Est-ce qu'ils ont su nous protéger؟ Protéger les républiques, protéger les populations؟ ملايين، des millions de morts dans les pays arabes. و la Ligue arabe تتفرج. شحال من انتفاضة في فلسطين، la Ligue arabe تتفرج وراهم يطبعوا هذا بن هذا. يعني بالمناسبة، les vols qui relient الامارات والبحرين تاع الصهاينة ont l'autorisation de l'Arabie Saoudite pour le survol. C'est-à-dire خلاص. Donc طيارات تاع الصهاينه راهم يطيروا من السعوديه في l'espace aérien ويكومونيكيو خلاص. هذه على بالكم، quand tu autorises une nation à survoler ton espace aérien، هذه une forme de تطبيع. نضمن لكم بلي السعوديه رايحه للتطبيع. Donc est-ce que هاد le leader السعوديه ومصر، vu la place تاعها اللي نقصت، elle dépend des aides américaines, des aides européennes et de l'aide de l'Arabie Saoudite، هي اللي خلصت لها les derniers achats d'armes واشياء من هذا القبيل. Même الروس s'est détourné un peu de l'Égypte parce que شافوا بلي virent vers la France و virent vers الامريكان. Est-ce que الجزائر بقات عندها بلاصه في la Ligue arabe؟ خوتي، non. Donc هاد les trois organisations هادو، ما نهضرش على l'UMA، هذيك l'Union pour la Méditerranée، ما نقدروش ندخلوا فيها. رانا non membre observateur, on n'a rien signé بصح bon, on a accepté le concept sous condition du règlement du problème israélo-palestinien. هذه la condition. Les conditions اللي قالهم ال président و les conditions اللي الجزائر اقترحتهم و acceptاتهم من les années 80, la proposition تاع السعوديه ومصر في هذاك الوقت on l'a acceptée. قال y a pas de problème, تولوا قبل الحدود تاع 75 والقدس عاصمه فلسطين. هذا ما كان يعني الدولتين, y a pas de problème. نكريو l'UMA, ندخلوا بالك في l'UMA هذه بالك sera plus bénéfique que nous, que la Ligue arabe ou l'Union africaine. بصح ما نقدروش ندخلوا. علاه ما نقدروش ندخلوا؟ Parce que dans l'UMA الصهاينه sont membres influents. Quand tu es membre de l'UMA, tu acceptes automatiquement l'échange sans condition avec les pays membres de l'UMA, dont الصهاينة. Est-ce que نقدروا؟ Non, ما نقدروش. ما نقبلوش حنا ما نقبلوش الجزائر. وتبون زاد قالها récemment, قال لك حنايا الموقف تاعنا هو لا رجوع فيه. وباش نزيد لكم حاجه خوتي, mettez-vous en tête que les déclarations تبون واش قال لا للتطبيع وهو الموقف الجزائري, ils vont nous le faire payer. غادي نضمنها لكم, ils vont nous le faire payer. يعني préparez-vous psychologiquement, الشريه راهي جايه. والشريه تجيك ما تجيكش بالانسان اللي بعيد, تجيك من le proche de toi, تجيك من شكوبيستان ولا un pays membre de l'Union africaine, un pays membre de la Ligue arabe ou un pays limitrophe. D'accord؟ اللي ما يعرفكش, il ne te cherche pas la merde, يخافك. شكون يدنا لك؟ اللي يعرفك. Malheureusement. هاد الحكمة تقدر تطبقها même على العلاقات الدولية. المقرب لك هو اللي يطعنك بخنجر dans le dos. ماشي الانسان اللي بعيد عليك. D'accord خاوتي, donc j'espère ان شاء الله que هاد les trois conditions هادوما وهاد les trois organisations et organismes الجزائر تخرج منهم clair et net et précis, clair et net et précis. اللي عنده des contre-arguments ou des preuves factuelles يقول لي, يجيب لي des preuves, ندiscuter معاه ونستعرف به, نقول له effectivement عندك الحق. وهاد la Ligue africaine هذه, l'Union africaine, on est le troisième plus gros contributeur فيها. نخلصوا دراهم باش نعاونوا البلدان الفقيره. On est le troisième plus gros contributeur في la Banque africaine de développement اللي شكوبيستان دارت بها projets و projets, c'est-à-dire سلفنا indirectement دراهم لشكوبيستان. Est-ce que المصالح تاعنا sont protégées؟ Est-ce que هاد البلدان اللي رانا نعاونوا فيهم متفاهمين معانا ودرنا معاهم معاهدات باش ما يضربوناش بمقله par l'arrière؟ Non. هو بلاني قال لهم سلفنا الدراهم sans contrepartie, سمحنا لهم في الدراهم. اه يا سيدي, donc اللي عنده une preuve يقول لي tiens, notre maintien dans la Ligue arabe nous permet d'éviter ça وما يتبلاوناش وما يحقروناش وبلاد ما تدخلش عليك, يجيب لي la preuve. ما كاش preuve, حجتكم ضعيفه كاع. واش راح تجبدوا لي كاع كذب وحجتكم ضعيفه خوتي. Ça marche؟ Donc الانسان لازم يولي réaliste, يولي لعقلو. انا نطلب منكم تخمو. Mais يا mais يا mais يا mais l'Algérie a le potentiel de le faire. Mais باش نقدروا نديروه لازم لنا تحركات دبلوماسيه ومحالفات تحالفات و la réactivation du réseau تاع les ex-pays non alignés اللي قعدوا رجال, c'est-à-dire شلاغمهم طالعين, اندونيسيا, فنزويلا, ايران, هاد البلدان هادوما اللي قعدوا رجال, les anciens pays non alignés اللي شادين في الرجوله تاعهم وعندهم خيرات ويقدروا. C'est-à-dire حنا نهار اللي نديروا هاد on réactive هذا التحالف ونجبدوا روحنا من هاد المنظمات. على بالك تجبدوا روحك من هاد المنظمات, c'est comme si, je peux vous le schématiser, c'est comme si tu faisais partie d'un gang ولا tu faisais partie d'une mafia وحبيت تجبد روحك. واش يديروا لك؟ Ils viennent يستناوك, ils viennent t'assassiner. طا طا ما يقبلوش تخرج من المنظمه تاعهم هذيك mafieuse. Donc تجبد روحك لازم تcouvrir روحك de l'autre côté. قبل ما نجبدوا روحنا واش نديرو حنا؟ On réactive هذا ال réseau هذا. كي نلقاو باللي كاين à peu près واحد 10 دول sont aptes à nous suivre pour créer une nouvelle alliance mondiale. Une nouvelle alliance mondiale. Je vous assure que كاين بلدان sont prêts à le faire. كاين بلدان sont prêts à le faire. نعطيكم des exemples comme الروس, la Chine, l'Iran, الباكستان مثلا, les pays تاع musulmans تاع l'Asie du Sud, كيما واسمها, كيفاش يعيطوا لها يا ربي, l'Indonésie. هادو البلدان هادوما اللي عندهم اقتصادات قوية وماشي متحيين الامريكان ولا متحيين هذا ولا الشرق ولا الغرب. Je suis persuadé لو كان غدوه نتفاهموا معاهم, و même certains pays africains كيما l'Afrique du Sud مثلا, نتفاهموا معاهم ونديروا معاهم تحالف, je peux vous promettre qu'ils acceptent. نبدلوا الاسم تاع المنظمه, on l'appelle plus l'Organisation des pays non alignés parce que ça n'a plus lieu d'être. نسميوها la nouvelle organisation mondiale par exemple, مش عارف, يلقاو لها اسم. على كل حال, ce n'est pas ma vocation. Donc نكوفريو روحنا مع هاد الدول اللي عندها قوة اقتصادية وعندها انتاج نفطي وانتاج تكنولوجي وانتاج فلاحي قوي, يعني on fait معاهدات معاهم صحاح, l'échange de bons procédés, l'échange de في domaine la formation, يعني نديروا لهم تسهيلات يجوا ينفيستيو عندنا, هما يديروا لنا تسهيلات نعاونوهم. كاين des domaines كيما GNL, حنا on est précurseurs. الجزائر, quand on faisait du GNL, les pays du Golfe ne savaient pas faire. هذه لازم تعرفوها. Vous tapez GNL en Algérie, حنا GNL à l'aube de l'indépendance, خرجنا من الاستقلال كان عندنا GNL. كاين اشياء نقدروا نعاونوا هذه البلدان وهذه البلدان يعاونونا en contrepartie. وهاد التكتلات, c'est-à-dire l'Union africaine, la Ligue arabe, ولا كيما يقول لكم la Ligue arabe ولا l'OPEP, كي يشوفوا هاد المنظمة الجديدة تاسست وراهي خارجه و y a des nouvelles alliances qui sont en train de signer, كيما يقول لكم par une pulsion, je précise, pas par une pulsion algérienne, c'est-à-dire on n'est pas obligé d'accueillir le siège تاع هذه المنظمة هنا. تقدر هذه المنظمة تكون ما عندهاش siège, تكون غير محالفات وتعهدات sur papier يتلاقاو une fois par an. كي تشوف الداخل تلقى الروس, تلقى la Chine, تلقى la Corée du Nord, تلقى l'Iran, تلقى الباكستان, تلقى يعني بلدان عندها قوة وتخوف, ما يدناوش. يقول لك تحالفوا تكتلوا, عندهم تحالفات جدد في ال domaine de l'armement, domaine sécuritaire et tout, ما يدناولكش. الروس, je peux vous assurer, لو كان la Russie تتفاهم مع الجزائر نتحالفوا مع الروس في ال domaine gazier, نضمن لكم. وعلاه اوروبا دنات للروس au niveau énergétique, au niveau gaz؟ وعلاه قدرت دير t'imposer هذا الشيء ودنات وتبعت التحالف تاع ترامب وقالت d'accord, on impose des sanctions sur la Russie؟ Parce que قالت لك على بالي بلي كاين la mer du Nord و l'Algérie تطبع الغاز من تحت. بصح لو كان حنا نوقفوا رجال مع الروس والروس توقف معنا راجل jusqu'au bout, تبقى لهم غير la mer du Nord, ما يلقاوش. Donc ils sont obligés يجوا يتحالف معاك. هادو c'est de la diplomatie. Les Russes sont capables, عندهم الاليات وعندهم القوه. Les Chinois savent faire des choses, c'est-à-dire aller au-delà avec ces nouvelles puissances هادوما. Même الترك بالك, الترك, انا قلت لكم الترك, vous savez ce que je pense des Turcs, mais pourquoi pas لو كان يتحالفوا معانا وينقصوا l'influence تاع الصهاينة في بلادهم, نقدروا نخدموا معاهم économiquement. كاين des choses à faire, mais l'objectif, c'est de se couvrir, parce que هاد المنظمات الثلاثة تخرج منهم يسيو يضربوك بحاجة باش ما يدناولكش, c'est-à-dire tu quittes une mafia pour une autre. C'est dommage de le dire, mais هذه هي. تخرج من مافيا, tu te fais protéger par une autre, parce que tu quittes une mafia وتدخل دارك, يجوا عندك règlement de compte. Déjà الجزائر مستهدفه. كاين ناس قالوا لي oui, y a pas que l'Algérie. هذه على بالنا بلي كاع البلدان المسلمة مستهدفه كاع, شكوبيستان, تونس, كاع. بصح روحوا تقودوا, انا je m'en fous de vous, ولا نهضر عليك نتايا, نهضر على بلادي. انا قلت لكم الجزائر مستهدفه. حبيت تهضر انت شكوبيستان مستهدفه ولا تونس مستهدفه, اهضرها في ta chaîne, sois un homme ولا sois une femme, ودير des vidéos وهضر وقول بلادي مستهدفه ونساندك وندير لك un pouce bleu. انا نهضر غير على بلادي و l'intérêt تاع بلادي, ونهضر على البلدان اللي مجينينا واللي يلعبوا contre l'intérêt de mon pays, entre autres شكوبيستان. C'est pour ça دخلتكم في المعاهده. Le jour où le gaz sera coupé, vous récupérez vos salariés, مش نهضر عليكم, نصومكم, ندير الصيام, نعتزل, ندير une dernière vidéo تاع d'adieu. نقول لكم merci d'avoir joué et contribué dans le film et de m'avoir permis de faire des dizaines de vidéos. واليوم ناخذ قرار باش نهضر عليكم، سببوا، طيحوا، ديروا واش تحبوا، manifestez، faites ce que vous voulez. انا كاين هاد les deux sujets qui me dérangent، الغاز والخدامين. نهار الغاز يحبس والخدامين تولي réglementée بالفيزا ويحبس le travail en noir، يخلصوا كاع المشاكل تاعي معاكم. بالك نقول لكم بان خاوتي نتوما، mais pour l'instant non، pour l'instant non. Ça marche خاوتي. Donc la conclusion est que l'Algérie malheureusement elle tend، تعطي الماكلة للبلاد منا، هذيك البلاد تعض لها يدها، تعطي منا تسمح دراهم البلاد هذيك، تعطي الغاز البلاد هذيك تدور عليك، تعطي منا. C'est quoi هاد la politique هذه؟ ما كاش منها. ال banquier تاعك يسلف لك دراهم، دار فيك ثقه، يقول لك d'accord، je te fais confiance، tu es solvable، signé. تشوف هنايا، tu t'engages à quelque chose، à rembourser. ما ترومبورسيش، saisie. ما يقدرش يسيزي، poursuite en justice وتدخل الحبس. نسلم عليك، نعاونك باش تطلع، باش تولي propriétaire، باش تكسب، parce que ما تقدرش تخرج une très grosse somme du jour au lendemain، c'est pas donné à tout le monde. Mais ولكن en contrepartie signer. حنا هاك نسمح لك وما تسيني والو، بصح tu lui serres la main، تقول له نتكل عليك، توقف معايا، oui، خاطيك، طب يدور في ال virage يعطيك بطاوه. Donc j'espère que la vidéo هذه a été claire et nette et précise. اللي عنده des contre-arguments pour ce que j'ai dit pour les trois organisations اللي لازم الجزائر توجد روحها. Il faut se préparer à sortir de ces trois organisations. يجيبهم، يجيبهم، انا نستنى فيكم. Je suis en train de vous attendre. نصبر واحد، بالك ما نديرش فيديو واحد une journée ولا زوج ونستنى les arguments. ماشي تاع شكوبيستانيين، ما تدخلش روحك. روح دار خيزو مطيشه و les femmes mulets والهاب لالا سلماك لالاكم سلمى هذيك وين راهي. Ne t'occupe pas de mon pays. فقت لكم كاع اللي يدير les commentaires de travers كي ينقص من معنويات الجزائريين، parce que في الجزائر قايد صالح دخل الناس الحبس، قال لك تشكيك في معنويات الجيش ولا التقليص في معنويات الجيش. انا ندير لكم هنا clause في la chaîne هذه، تنقيص معنويات المشاركين. تدخل لي ب commentaire défaitiste envers l'Algérie، نحذفك. Donc وتجيب لي argument sérieux، قال يا فلان راك غلط، vous faites erreur ولا tu fais erreur، ها هو l'argument تاعي، نقصرو، y a pas de problème. تجي تقول لي oui mais انت tu parles mais tu sais tu connais rien، وانت tu parles mais non، الحذف من la chaîne، الحذف من la chaîne. هاد la chaîne تاع التوعية et l'échange et essayer de crever les abcès et déceler nos défaillances باش نقصروا عليهم ensemble. هذا هو le traitement، le soin. ما نديروش des vidéos تاع 2 سوايع، دستور دستور دستور، تبون تبون تبون، جراد جراد جراد، دستور دستور دستور. خلاص، faut passer à l'acte. لازم نعاونوا ونعطوا des idées، وها les idées de bouche à oreille. رانا 12 000 à travers cette chaîne. هاد les 12 000، هاد واحد من هاد les 12 000 تهضر 5 personnes، نولوا الاف والاف المؤلفه. تلحق الهضره، الناس تتقصر بيناتها، طاك بالك يلحقوا des échos، des journalistes vont faire مقالات، يقول لك pourquoi pas l'Algérie ما ديرش هادشي وهادشي. Donc c'est des idées à exposer. Nos dirigeants actuels ont besoin qu'on les aide يعني معنويا ونعاونوهم ب les idées. قال لك هضروا، ديروا، ils nous ont invités، قال لك ديروا des pétitions، ديروا des courriers. نتوما ما تشتكوش، chacun se plaint dans son coin. الجزائريين مثلا يدخل القنصليات في الخارج، quoique تحسنت الحالة الحمد لله، يدخلوا، هذه je l'ai remarqué، ندخلوا كاع في les consulats ensemble، au sein du consulat la chaîne سخانه، دراري يبكي ومنا والعياط والمعرفة وكاع دوك les problèmes اللي تعرفوهم كاع. On discute، انا je discute avec les gens دايرين قهوة داخل ال consulat ونقصروا. Ah oui، t'as vu، ça fait 2 سوايع نستناو، c'est mal organisé، les toilettes منا هاد problème، c'est mal nettoyé، نشتكيو، on se plaint، les vignettes sont chères، les timbres يبيعوهم لنا غاليين، وعلى داروا هادشي، وعلى ما بدلوش، مازالنا ب la bureaucratie، يعني on se plaint de l'organisation. بصح غير تريكلي كوارتك ترفدهم، تخرج من ال consulat، السلام عليكم، تخرج، طف، tu rentres chez toi، tu vas à tes occupations. ما كاش فيكم اللي دار تنسيقيه وراح اشتكى للقنصل ولا l'ambassadeur carrément. ما شفتوش الحالة بوجات تشكيو لل ministre ديال des affaires étrangères، الشكوى ما تلحقش الفوق، pour eux tout va bien. Donc لازم الجزائري يشتكي، ولازم الجزائري يوعى، يحكموا وعي سياسي، وعي ايديولوجي، ووعي géostratégie جديد باش نبداو نخمو ensemble. Ça marche. انا ولادي نقصر معاهم على هاد les sujets هادو tout doucement، mollo mollo، بصح نوعيهم باش ما يديروش الغلطات اللي غلطت فيهم انا واللي غلطت فيهم la génération تاعي. Ça marche خوتي. Donc j'espère la vidéo هادي a apporté des réponses à certaines questions، و j'espère ان شاء الله كيما يقول لكم الجزائر تروح لهذا l'objectif هذا، c'est de sortir de ces organisations fantoches et de pacotille et qui ne travaillent nullement et aucunement nos intérêts، ان شاء الله يا ربي. Mais ولكن قلت لكم avec une couverture، c'est-à-dire تخرج، tu te couvres. قالت لنا هاو تحالف جديد تاعنا sans pitié، تحالف مع الروس، la Chine، منا مسيني معاهم des contrats، معاهدات جدد. قال تغلط، tu veux me faire pression، parce que قطر capable يجي يغري بلاد limitrophe، يعطي لها الملاير، يقول لها خليني ندير base، وك la base نعطيها الامريكان. تحل انت base هنا، انا ندير base تاع الروس عندي ولا تاع la Chine. هيا هيا dégagement. C'est le seul moyen qui va nous permettre باش نخرجوا من الهيمنة الفرنسية والهيمنه الاوروبية والهيمنه هذه نتاع الصهاينة واللوبيات. لازم نخرجوا، faut prendre notre indépendance petit à petit، que ça soit مع الجيران سوء ولا مع هاد المنظمات. D'accord, ça se planifie. انا عطيت لكم une idée de base، بصح j'espère que notre diplomatie توجد لها. C'est du travail de longue haleine، بالك عام، عامين، ثلاثه، لازم نوجدوا روحنا، parce que هاد المنظمات هادوما ne sont nullement يعني des couvertures concrètes ولا correctes. غدوه من غدوه طيح بيك، يرميوكم كي النشاف. Ça marche. Donc خاوتي، faut travailler cet objectif، وقصروا على هذا الشيء هذا اللي هضرنا عليه في la vidéo هذه à travers vos chaînes، vos tweets et tout، باش يلحق الخبر à nos décideurs. Pourquoi pas, on peut faire bouger les choses، on peut faire bouger les choses. Ça marche. هذا واش نتمناو ان شاء الله. Donc j'attends vos messages، d'accord؟ Donc ça reste courtois وما تهبطوش من معنويات الجزائريين. Je ne vous efface pas، نخليكم تهضروا، y a pas de souci. هيا والسلام عليكم.